Kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mdzolobuno ndi nkhani zathu mwa tsatane za 7 koloko kumapoyamba pa nkhani zathuzi na imitu yake. Zipani za DPP ndi MCP zati zidzapambana chisankho chaka chamawa opanda mgwirizano ndi zipani zina. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati msonkhano wa maiko apa dziko lonse lapansi udali ofunikira ku dziko lino. Mulipoti lathu lapadera sabata ino Patience Lunda ali kuchinga mtole ndi mtazi mboma la Nkhata Bay kumene gulu lina la chipembedzo likukanizana kupita ku sukulu. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tiyeni tikhale limodzi madzulo ano. Zikhale pansi pawo. Katswiri pa nkhani za ndale a Boniface Chibwana wati sizidzakhala zophweka kuti chipani chilichonse chipambane chisankho pachokha kutsatira lamulo la 50+1. Daniel Zimba akuyitsatira bwino nkhani ndipo akufotokoza zambiri mu ripoti. Pamene chisankho cha mtsogoleri wa dziko chikuyandikira, zipani zina za ndale zati zilibe mantha ndi lamulo la 50+1. Malingana ndi lamuloli, opambana pa chisankho ndi amene adzapeze mavoti opitirira theka la mavoti onse omwe adzaponyedwe. Ofalitsa nkhani ku chipani cha DPP a Shadrack na Malomba wati chipanichi chidzalola mgwirizano pokhapokha zipani zina zidzavomereze kukhala pansi pa utsogoleri wa chipanichi. Ifeyo tikupulupirira kuti ku DPP tili ndi ntchito zabwino, tili ndi utsogoleri wakuti wagwirako ntchito mbuyo utsogoleri umenewo kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Nkhani ya alliance ya 50+1 ngati ingadzakhalepo ikhalapo kapena kuti kumapeto kwenikweni pokhapokha titaona kuti pa ground pa kapena tapangapo za mtundu wanji ntchito tagwira bwanji ndipo anthu atilandira bwanji. Chifukwa kupita kwa alliance kusonyeza kuti munthu mwalephera kuti pa inoka ndi mfundo zanu mungafikira Malawi ndi kuwauza ambaye aja ndikupulupirira zaidi. Poyikirapo ndemanga, mneneri wa chipani cha MCP a Jesse Kabwera wati ali ndi chikhulupiriro choti chipani cha MCP chidzapambana pachokha. Koma Kabwera ati chipanichi ndi chokonzeka kupanga mgwirizano ndi zipani zomwe zingalole kudzakhala pansi pa utsogoleri wa chipanichi. Ngati pali amene akudziwa kuti tipange zimenezi, utsogoleri wake pa ballot akayimira ndi Dr. Lazarus pakati Chakwera amene ndiwo masuka kubwera. Ati ife chinthu ichi tikuona kuti chichiteka chichi live and direct. Katswiri pa ndale a Boniface Chibwana wati zomwe zipanizi zikunena ndi zomveka potengera ndi malamulo omwe amazindikira chipani ngati chipanichi chikumapikisana nawo pa chisankho. Komabe Achibwana ati pali kuthekera kwakukulu kuti chisankho cha chaka chamawa chidzachitika kawiri chifukwa ndi zovutirapo kuti chipani chimodzi chipambane pachokha. Chisankho kuti zizikhalabe pakaundula wa zipani mdziko muno. Izi zikozotandiza kuti zikozotanthauza kuti patachidisanso chisankho chachiwiri chachibwereza. Bwalo la milandu ndilo linalamula kuti lamulo la 50+1 liyambe kugwira ntchito mchigamulo chake pa nkhani ya chisankho chapatatu cha mchaka cha 2019. Bwaloli linalamula kuti chisankhocho chichitikenso kawiri kamba kazovuta zina. Mabungwe omwe siaboma amene amalimbikitsa mabizinesi a Malawi amene ali pansi pa Malawi Civil Society Led Black Economic Empowerment apempha mlangizi wa boma pa milandu a Thabo Chakaka Nyirenda kuti achite machawi kuchotsa chiletso chimene kampani ya Salima Sugar yalandira kuti isatulutse ndalama zokwanira 5 billion kwacha kwa akaunti yake. Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre inapereka chiletsocho potsatira dandaulo la kampani ina yotchedwa Mukeshwa Sugar Mills Limited imene ikuti ikuyenera kulandira ndalama zimene zinalamulidwazo. Polankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe wapa mpando wa bungweri Robert Mkwezalamba wati kusokoneza ntchito za kampani ya Salima Sugar kungathe kubweretsa mavuto akusowa kwa sugar mdziko muno. Mkwezalamba anayankhula motere. Tapempha oyang'ana wamkulu wa malamulo kunena kuti alowerere ku nkhani athandize maloya a kampani ya Salima Sugar
kuti athamange ku khoti kumafika mande lino timve kuti chileso chimene chachosedwa kapena kuyimitsidwa kumene kukachosedwa kuti ntchito zina zonse zipitirire kuyenda pamene akufuna kuti mwina akambirane kapena agamulane ku khotiko koma zisakhudze mapangiri ena mbali zina za kampani imeneyi. Mlangizi wamkulu wa malamulo Thabo Chakaka Nyirenda anauza Times sabata yatha kuti akulingalira zakuti achite pachiletsochi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wafika mdziko muno kuchokera mdziko la America kumene adakachita nawo zokambirana za nthumwi za mayiko amene ali mu bungwe la United Nations. Polankhula kwa atolankhani pa bwalo la ndege la Kamuzu, Chakwera adati pa nthawi yomwe anali ku America anakumana ndi makampani komanso mabungwe akuluakulu omwe alonjeza kuthandiza dziko lino. Chifukwa chakuti mwayi unalipo wokhoza kufotokozera dziko lonse lapansi banja la mayiko osiyanasiyana zina zimene tikukumana nazo pa ntchito yathu yachitukuko kwathu kuno, komanso kukhala ndi mwayi wapadera kukumana ndi wena ngakhale kukambirana za Malawi ndi ntchito imene tikuchita pofuna kuthana ndi vuto la njala chifukwa za nyengo zimene zationekera. Chikhulupiriro changa nchakuti wena amene walengeza kale zofuna kuthandiza dziko lino ndi wena amene ali kuganizira zimene tidalankhula nawo. Ndi zinthu zimene zatilimbitsa mtima kwambiri kuti anthu ali ndi kufuna kwabwino pofuna kuti ife tikalimbikira ntchito ndi zina zimene tayalazi ndiye kuti dziko lino litukukadi mwamsanga kusiyanaso ndi mene timaganizira. Atachoka ku bwalo la ndege, Chakwera anayima pa area 18 pomwe anthu achipani chawo cha Malawi Congress anawadikirira kuti awalandire. Banki ya Standard yalimbikitsa alimi kuti azikonza zokolola zawo kuti zizioneka mopatsa chidwi ndi cholinga choti adzitha kugulitsa pa mitengo yabwino pa msika. Kudzera mu ntchito ya phuka imene inakhazikitsa, banki ikuphunzitsa alimi komanso ochita malonda ang'onoang'ono za luso la kakonzedwe ka malonda. Nkhani yonse madzulo ano ili ndi Feston Malekezo. Mkulu wa zamalonda ku Standard Bank Graham Chipande anayankhula izi kumzuzu pomwe amasegulira maphunziro amasabata asanu ndi modzi kwa ochita malonda kwana 42. Achipande anati chiyembekezo chawo njofuna kufikira anthu amalonda opyola 2000 powaphunzitsa amene angachite malonda awo komanso kuwalumikizitsa ndi anthu amene angawathandize kupeza misika mosavuta. Tikukhulupirira kuti pa magulu 4 amabizinesi amene ali ndi kuthekera kuti ulimi wawo akhoza kumapanga timati value addition mchizungu kapena kumaonjezerapo phindu pa zokolola zimene amapeza zija kuti mwina asamangogulitsa pa mitengo yochepa kapena mitengo yaying'ono, komanso kuti zinthu zawo zija akapanga mwina manufacturing ina yosiyanasiyana zikhozanso kumakafikira misika ina yakunja monga ngati mayiko apafupi ngati ku Tanzania kapena ku Zimbabwe. Standard Bank yapanga ubale ndi bungwe la Winlock komanso GIZ ndipo pakadali pano likufikira alimi amene amalima soya, uji, nthochi komanso tsabola. Mawu ake mkulu wa Winlock International kuno ku Malawi Alilia Tevidan anati akufuna kufikira amayi ochoka maboma monga Nkatape, Rumpi, Nchisi komanso Mzimba. Iwo anati chidwi chawo ndikufuna kufikira kwambiri amayi akumamidzi pozindikira kuti ndi amenenso amakumana ndi mavuto ochuluka. Mawu ake Magi Mhaike Wang amene amachita malonda ake ku Karonga anati chiyembekezo chake nchoti pakutha pa maphunzirowa bizinesi yake ipita patsogolo. Maphunziro amene wawa andithandiza kwambiri chifukwa chakuti choyamba ndikumana ndi anthu osiyanasiyana amene tikhale tikusinthana zimene timapanga, komanso andithandiza kuti ineyo ndikhale ndikule munzeru za business imene ine ndikupanga, komanso ndikudziwa kuti ndi chikhulupiriro kuti payoti ndikumana ndi anthu osiyanasiyana amene adandithandizanso ngakhale capital yanga kuti ipite patsogolo. Ntchito ya phuka inayamba zaka zitatu zapitazo ndipo yakhala kuphunzitsa amalonda osiyanasiyana mdziko muno. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times.
tili ndi nkhani zina zambiri bwino lino. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero was... Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, right miles with a smile. Mmera mpoyamba ndi njira yofunikira kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti mwana akule ndi nzeru. Koma ngakhale zili chomwechi, magulu ena achipembedzo akuletsa makolo kutumiza nawo ku sukulu komanso ku chipatala akadwala. Mu lipoti lathu lapadera sabata ino, Patience Lunda akutitengera ku Changamtole ndi Mtazi mboma la Nkhatabe kumene mchitidwewu wakula. A Everson Kaira omwe ndi bambo wa ana awiri anasiyitsa nawo kupita ku sukulu atamvaletsa kuti asapita ku sukulu kwa zaka ziwiri. Ana awo pakadali pano ali ndi zaka zisanu ndi ziwiri ndipo wina ali ndi zaka 12. Mafumu amadera a Changamtole ndi Mtazi ati anayamba kulandira anthu azipembezozi mchaka cha 2021 ndipo ankapempha malo oti azikhalapo. Atapatsidwa malo, anthuwa anayamba kuyitanana kuchokera ku madera ena ndipo anachulukana ku maderawa. Nyakwa yayikulu Nkhuweya yati mipingoyi imatchedwa kuti ya Country Living komanso ena ndi a Seventh Day Apostolic. Ankhuweya ati anachenjeza mipingoyi kuti isiye kuuza anthu zoti asamapititse anawo ku sukulu komanso ku chipatala, koma ati izi sizinaphule kanthu. Apitizana makana chipatala sama makana mani sukulu yawo jene ndaboma ndi satanika sitingatumizana kumukaita na miti wafusa ino nanga bwanji ndi wapuzire munapuziza sikuite yomwe sikuya ipalero nanga mukana mukaliva chani takaya talimba nawo minasoni chaka ndi mmezi mwamba. Mulangizi wa zaumoyo kuderali a Justin Chirwa ati kumadera a Changamtole, Mtazi komanso Makumbo kuli ana opitirira 776 azaka zosapitirira zisanu. Koma ngakhale izi zili chonchi, ana 583 okha ndi amene amapita ku sukulu zam'mera mpoyamba. Mfumu yayikulu Zilakoma omwe ndi mwini madera amene izi zikuchitika ati akudziwa zomwe mipingo iwiriyi ikuchita. Iwo ati pamodzi ndi khonsolo ya boma la Nkhatabe auza mipingoyi kuti ayambe kutumiza nawo ku sukulu ndipo ngati satero azawathamangitsa kuderali. Ngati kholo lukanika kutumiza mwana wake ku sukulu ayenera kuti achoke kudera kuno. Takhala tikubwera kumalo kuno kukambirana nawo through apeya kuti simikiza kuti ayi pakati panopo zinthu zasintha ayamba ena ndi ena kuwatumizako ana, koma kufika pa ground ndi zimene anapereka apeya zikuona kuti nzosiyana. Anthu aja kupezekabe kuti akusungabe ana makomomo. Mkulu wona za chisamaliro cha anthu mboma la Nkhatabe Amaxes Chagomerana anagwirizana ndi Azilakoma ponena kuti boma lichitapo kanthu. Achagomerana anati mchitidwewu ukusokoneza ntchito za boma zotukula maphunziro ndi umoyo. Zikumasonyeza ona kuti mchitidwewu sikuti ndi ochepa ngati mmene umakambiridwira. Ayi zikuoneka kuti ndi makolo ambiri amene pakali panopa sakupititsa nawo ku sukulu imene ndi yovomerezeka
we are being told tikuwuzidwa nawo kuti no pali skulu ina imene imangophunzitsa za ziphunzitso zawo zokhazo osati zimene boma linayika ngati ma standards a skulu yoyenera. Andrea Chinyama amene ndi membala wa Seventh Day Apostolic, imodzi mwa mipingo imene ikuletsa maphunziro, anati analandira vumbulutso lomwe linawawuza kuti achoke m'mizinda ndi kupita ku madera m'midzi. Achinyama omwe ali ndi ana asanu anavomereza kuti salola ana kupita ku sukulu za boma popeza amakhulupirira kuti baibulo limaletsa. Iwo anati maphunziro amasocheretsa ophunzira popereka chitsanzo choti sukulu zimaphunzitsa ana kuti anthu anachokera ku anyani zomwe sizoona. Malinga malamulo a Mulungu ku sukulu ya boma anawa samapitako. Walesa ndi ndani? Yankho ndi Mulungu. Ku sukulu ya boma amaphunzira kuti sita basi yophunzira ngona kuti munthu anachokera ku nyani. Pamene Mulungu m'Baibulo ndamene munthu anamulenga pomumba ndi dotili. Ndikuti mwana uyu akumva ziphunzitso zingati ziwiri. Ndi mwana akha zika muchiphunzitso chiticho ngati mufuna moyo wosatha ino achipembezo. Satani chiphunzitso chimene Mulungu anachita kuti mwanthu anachokera pomumba ndi nthaka. Pomwe tidayendera nyumba ya Chinyama tidaona mmodzi mwa ana awo atavala mkanjo ndipo amathamangathamanga pa nyumbapo, koma naye sapita ku sukulu. Mkulu wa bungwe la Livingstonia Synod AIDS Program LISAP a Jonathan Vumu anati bungwe lawo ndi lokhalo la mpingo lomwe likugwira ntchito ku derali. Iwo anati bungwe la LISAP linamanga sukulu za mmera mpoyamba 10 ku madera awiriwa ndipo kuletsa ana kupita ku sukulu kukusokoneza kuti akwaniritse zofuna zawo. Zimene zonse zapangisa kuti zosintha zimene tinayamba kuziona kudera kuno ziyambe kubwerera mbuyo, angasi anthu sakupitanso ku sukulu kapena ku chipatala. Ndipo boma ndi udindo kuona kuti zinthu zimenezi tithandizane kuti zithe. Izi zikuchitika pamene dziko la Malawi likufuna kukwaniritsa nsanamira zachitukuko zokhazikika komanso masomphenya a Malawi a 2063. Yosera tikolira usateka okumba nsewu kulandira ndalama kuposa bwana. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daud wapempha amayi achisilamu kuti akhale ndi chidwi chofuna kuphunzitsa ana awo ngati njira imodzi yofuna kutukula madera awo. Iwo ayankhula izi pa msonkhano wa dawa wa amayi achisilamu a Qadria Muslim Women pa bwalo la masewero la Balaka mboma la Balaka. Kumeneko Gift Steamer mtolankhani wathu adapita nawo ndipo watitumira ripoti lomwe akuwerenga mdzilo buno ndi Isaac Salima. Daudi anasindika kufunikira kwa maphunziro pa moyo wa munthu ndipo analangiza amayi kuti adzitenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana. Skulu ndiofunikira kwambiri. Napereka example ya ine kuti ngati ndikadakhala kuti sinapita ku skulu sibwenzi pano kwendili pano apuleze sakanandipatsa mpando omwe ndili nawo pano. Apuleze anandikhulupirira chakwera kundipatsa mpando wa deputy minister chifukwa tinapita ku skulu. Akandituma ndimakagwira zoyenera chifukwa ndimakamva zomwe makamba azinzanga makamba kuti kamapita kunja. Ndi skulu ndiofunikira kwambiri. Fuka anawa ndatsogolera tinkati atsogolera mawa koma ndatsogolera pano. Fuka panopa timaona achinyamata nosatenga nawo mbali. Pachina chicho sichitika mdziko lathu lino. Phungu wa dera la Kuzambwe mboma la Balaka Betha Ndewere anati amayi akuyenera kutenga nawo gawo pothandizira abambo pamene nkhani zachuma sizikuyenda bwino dziko muno. Alama ikuvuta tsopano mamuna ngati akukanika kubweresa zakudya pa khomo kapena zosowa za pa khomo kuzikwaniritsa zikumapezeka kuti nthawi zambiri azimayi timatha kuyankhula mosakhala bwino. Ndiye chifukwa chakuti azibambo nthawi zambiri sitimayankhula zimene zili mmutima mwathu kapena kufotokozera azinzathu mavuto amene tikumana nawo kuti atipase nzeru. Amapezeka kuti azibambo aja akuzifunsa mafunso okha pa okha koma opanda mayankho. Pamapeto ake amazaziona kuti iye ndi opanda ntchito alibe phindu, kuli bwino afe kuti nzimayiyo atsale yekha ndi ana. Mlembi wa Qadria Muslim Women Khadija Tambala anati mkumanowu unapereka mwayi kwa amayi kuti agawane nzeru komanso njira zina zothanirana ndi mavuto amene amakumana nawo. Nzimayi kuti akhale nzimayi pa kompaka maina mpaka za mtundu wanji. Chifukwa kuli climate change momwe mukuonawa kumapezeka kuti nzimayi akukula masamba a 500 pamene atha kupanga doti kuyika nthumba ndi
zala masamba mpiru tomato kuzala kumpanda kaya panja kaya kagadini kaya kamunda ata kumaja kusiyana kupita pansi kama kagula mpiru sunalirosi ndi zinthu zoti kumathirira yekha zina zake ndizona kuti nzimayi akwenera kumazona kuti ine ndi nzimayi ndisayembekezera abambo koma ndingathu papangati pa business kaya mandasi kaya kuphika chinangwa kaya mbandasi kuti asamangoyembekeza abambo okhawo koma mbali inanso iye atha kumapanga mbali ina yothandiziranso abambo. mkumano wa chaka chino umene adakumana kwa masiku atatu unali pamutu wakuti gawo la amayi chisilamu pa chitukuko. mkumano unabweretsa pamodzi akaswiri osiyanasiyana. Gulu la Know Your Car lakhazikitsa ntchito yolimbikitsa chitetezo cha pamsewu popenta malo owolokera anthu oyenda pansi oyandikana ndi sukulu za primary za mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu abungweri mchigawo chakumwera Mark Mwale ati ntchitoyi ayikhazikitsa pofuna kuteteza wana makamaka amene amawoloka misewu ikuluikulu. Amwale anayankhula motere. KYC ndi gulu la anthu osiyanasiyana omwe timacheza kuphunzitsana komanso kuthandizana kuthandizana upangiri osiyanasiyana okhuza galimoto. So gulu limene kwambiri lili pa social media yomwe imati Facebook yomwe pali anthu osiyanasiyana komanso zaka zosiyanasiyana komanso akadolo osiyanasiyana odziwa za magalimoto. Tinasankha ma zebra crossing amenewa chifukwa timuonetsetse ngati pa HHI pali skulu pafupi komanso kuna Nsengwe pali government primary komanso kumisesa tumene nakonso pali skulu. So malo amene wakwambiri timapanga kuti tuteteza ana chifukwa ana amangodusa osaona komanso amagalimoto saona kuti apa mwina pali zebra crossing chifukwa ma zebra crossing ake anafufutika. So tinasankha malo amenewa tinaona kuti foti pali skulu malo amenewa ndi tingathandize kuchepesa ngozi makamaka kwa ana. Pofuna kuthandizira ntchitoyi kampani ya Rainbow Paints yapereka penti wamtengo wa ndalama pafupifupi 2 million kwacha kuthandizira bungwe la KYC pa ntchitoyi. Mkuluona za malonda ku Rainbow Paints Awezi Chirwa anati thandizoli likugwirizana ndi zolinga za kampani yawo makamaka polimbikitsa chitetezo cha pamsewu. Ife monga Rainbow Paints mina KYC anatifikira tinaona kuti ndi bwino titawathandiza chifukwa chokuti safety ndi chinthu chofunikira kwambiri pansewu. Ndiye tinaona kuti I think this is the way they cause poti zochitika pansewu nzosiyanasiyana ndiye tinaona kuti titha kukupasani. Bungwe lomwe limathandiza ana amene amapezeka m'misewu la One Step Foundation lapereka mauniform komanso makope kwa ophunzira okwana 60 ochokera msukulu za primary mboma la Lilongwe. Mkulu wa bungweli Moses Mwalabu adapezeraponso mwayi popempha anthu kuti amene ali akufuna kwabwino kuti athandizenso bungweli ndi ntchito zake. Ndipo Amwalabu anayankhula motere. Ana akabwera makwawo tikabisa maskulu especially akakati akhoza bwino kuti akhoza pita secondary school tumavulika mafees and kalekaleni amezoti anaja apitaso mu street moti panopa tindi anachuluka kwambiri amene oti akufuna ka fees and ndi pempho lathu kwa anthu osiyanasiyana amipingo kaya anthu amba oti ali ndi chifundo abwere kwa One Step Foundation apange adopt mwana mmodzi awiri atatu ena mwandi aja mwaona muja oti awabweza ku skulu alibenso kuthekera kuti akatobwereso skulu ena mwa iwo ndoti panopa takanikaso kuatenga kuti abwereso skulu foti akukana kuti sangabwererenso ali mu street basi ndero amene wamuziza kuti azasanduka anthu kuti sazakaso zikazabwino azakhala zika zoti mwina zobweretsa chiopsezo pa dziko. Mlembi wamkulu ku nduna wa zamaphunziro Amangani Katundu amene adali mulendo olemekezeka pa mwambowu adati dziko la Malawi lili ndi udindo kuonetsetsa kuti lili ndi anthu ophunzira. Ndizotheka kuti tithe kupanga Malawi okomera tonse koma zikutengera kuti tigwirane manja kuwathandizira ana amenewa. Pali njira zosiyanasiyana boma kumbali yake mwachitsanzo mukudziwa kuti paja skulu ya ku primary ndi yaulere komanso ku university amene achita bwinowa president athu anakhazika ndondomeko yokuti ana amene ali ku university asakanike kupanga skulu chifukwa kuti sanapeze ndalama. Ndi chaka chino akweza mathandizo ana amene wakufika pa 560,000 chimene chili ndichonaditsa ndipo ndakondwera kumva kuti ana onse 37 amene ali ku ma university a One Step Foundation
alandira maloni amene wawa ochokera ku Heslak. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Zipani za DPP ndi MCP zati zidzapambana chisankho chaka chamawa opanda mgwirizano ndi zipani zina. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati msonkhano wa maiko apa dziko lonse lapansi udali wofunikira ku dziko la Malawi. Ndipo Patience Lunda adali ku Changamtole ndi Mtazi mboma la Nkhatabe kumene gulu lina la chipembedzo likukanizana kupita ku sukulu. Zimenezi ndiye nkhani zathu madzulo ano. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pamakina internet pa tsamba lathu la times.mw. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Tingoti mwakoma nonse, ndipo anakonza nkhanizi ndi Isaac Sarima. Usiku wabwino. To all our